Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas on võimalik CVD toru komponendile lisada arvutuslikku parameetrit. No me näeme siin ühte lihtsat toru kahe ristkaevu vahel, mille on lisatud toru läbimõõduklassi ja toru pikkuse silt või kirje. Samas on mul võimalik siia lisada ka arvutuslikku väärtust. Ma valin selle toru ja kuna hetkel on mul see valmis tehtud omaette sildi stiilina, siis võtan riba pealt Add Labels ja Single Part Plan. Ja ma näen, et ma olen lisanud siia nüüd vooluhulga liitrit sekundites. See vooluhulk on arvutatud lähtuvalt Manning valemist ja ta annab siis isevoolsele süsteemile, torule, kanalile sellise maksimaalse vooluhulga mõiste. Kui vaadata nüüd näiteks Wikipediat, siis siin me leiame Manning arvutusvalemi ja me näeme, et kiirus sõltub siis toru kanali hüdraulisest raadiusest, R, lisaks ka toru kaldest, S, ja siis on veel siin väike N, mis on Manning koefitsient. Ja see omakorda sõltub nüüd toru kanali materjalist. Ja kui me korrutame selle kiiruse läbi nüüd ristlõike pindalaga, siis me saamegi vooluhulga. Nüüd kuidas sellist valemit kaasata CVD tarkvarasse? Selliselt, et see väärtus hakkab ka muutuma, kui näiteks toru läbimõõtu muuta. No ma valin siit toru ja riba pealt ütlen swap part ja võtan siit näiteks mõne teise läbimõõdu. Oletame 450, okei. Siis ma näen, et see vooluhulk muutub, sellepärast et nüüd on hüdrauline raadius ja ka ristlõike pindala sellel torul teine ja seetõttu arvutatakse see vooluhulka ümber. Võtan korra undo, ctrl z, endiselt nüüd uuesti siis DN170 toru. Seda sama väärtust me näeme ka modelleerimis tarkvaras, mis CVD-ga kaasa tuleb. Et kui ma võtan siit selle sama näite nüüd lahti Autodesk Storm and Sanitary Analysis tarkvaraga ja teen topeltklõpsu sellel toru elemendil, siis ma näen, et ka siin on rida Design Flow Capacity, see sama väärtus, mida eelnevalt me olime välja arvutanud ka CVD-is. Siin siis arvutatakse see täpselt samamoodi, samadel põhimõtetel alustel. Panen selle akna kinni ja teen selle akna väiksemaks. Tagasi CVD tööaknas. Ja järgnevalt vaatamegi, kuidas on võimalik sellist arvutuslikku silti CVD tarkvaras luua. Selle sildi loomine koosneb põhimõtteliselt kahest etapist. Kõigepealt me peame defineerima selle arvutusliku suuruse ja seejärel selle arvutusliku suuruse kaasama mõnda uude või olemasolevasse silti, label stiili siis. Me alustame Toolspace ja Settings paanilt, kus on siis Pipe sektsioon, avardan seda ja omakorda Label Styles ja siin ma näen sektsiooni Expressions. Kui ma teen sellel ühe kliki, siis ma tegelikult näen, et mul on sellesse joonisesse või õigem oleks öelda siis joonise malli see arvutuslik parameeter loodud. Aga et asi selgem oleks, ma teen ühe uue juurde, mis siis kopeerib lihtsalt seda olemasolevat. Teen expressions peal parema klõpsu ja ütlen new. Seejärel saan anda sellele arvutuslikule väärtusele nimetuse. Näiteks panen max ja kuu. Ja panen ka kirjelduse näiteks maksimaalne kuu sulgudes Manning valemi järgi. Ja nüüd alumises sektsiooni, kus on expression, siia ma saan siis kirjutada valemi. Ja see on see koht, kuhu ma kirjutangi siis sisuliselt selle Manning valemi. Ainult, et arvestades siis parameetritega, mis on CVD-ist kätte saadavad. Ühelt poolt ma näen siin seda, et mul on võimalus siis kasutada siin korrutusmärke ja plussmärke, selleks, et valemeid luua. Saan neid ka klaverilt, lihtsalt tärni plussi miinusega ja kaldkriipsuga defineerida. Lisaks sellele ma näen siin kahte omaette lisanuppu. Esimene neist võimaldab mul valida parameetri, mis siis CVD-is on nendel objektidel olemas, muuhulgas näiteks toru sise läbimõõt, inner pipe diameter, ja siin kõrval, kus on funktsioonide list, siis siit me leiame funktsioonide tabeli, et valemeid hõlpsamini kirjutada. No näiteks SQRT, ehk siis root juur. Ma ei hakka seda valemid siin nullist välja kirjutama, selle asemel ma näitan põhimõtet ja meenutusena siis kõigepealt Manning arvutusvalemi järgi on mul siin kopeeritud lihtsas tekstiredaktoris see voolukiiruse arvutamise valem, mis siis sõltub Manning koefitsendist, hüdraulisest raadiusest R ja torukaldest S. Seejärel on mul siin vaherida, et teisendada hüdrauline raadius eeldusel, et meid huvitab täistäitega toru, ehk siis 100% täistäide, et mis moodi teisendub see hüdrauline raadius ja seejärel juba vooluhulk, mis on läbi korrutatud meil ristlõike pindalaga ja selliselt, et ma saaksin nüüd kasutada siis CVD-is olevaid parameetreid, muuhulgas siis D on toru sise läbimõõt ja S on toru kalle ning N omakorda Manning koefitsient. Loomulikult see tähendab seda, et kui ma nüüd natukese teen seda laiemaks, kus on see valemul siin ka kirjutatud, et see Manning
Koefitsient peab olema meil torudele lisatud. Eesti toru kataloogis on kõikidel torudel olemas see manning koefitsient, sõltuvalt siis torumaterjalist ja see kehtib loomulikult uutele torudele. Nii et seetõttu ma saan kasutada parameetri nimetust, mitte siis ei pea kirjutama siia staatilist väärtust. Lisaks on siin ka parameeter inne pipe diameter ja ma näen siin ka siis parameeter pipe slope. Ehk siis need on omakorda valitud nüüd eelnevalt näidatud hüpikmenüüst. Ja me võime seda loomulikult alati jupiti kirjutada, et ka kontrollida, et vahe tulemus oleks õige. Seega, mis ma teen? Ma valin selle rea, võtan Ctrl-C ja seejärel panen siia expression kasti Ctrl-V. See viimane korrutus tuhandega tähendab seda, et ma kuupmeetrit sekundis teisendan liitrit sekunditeks. Ja kui rääkida ühikutest, siis ühikud on loomulikult oluline. Ehkki me näeme sivilis, et toru läbimõõt on meil millimeetrites, siis siin antud juhul inner pipe diameter võtab arvutusena selle kui meetrites. Seega ma ei pea seda teisendust tegema. Mul on võimalik valida siis ka komakohad, format result as table ja seejärel juba okei. Okay. Sellega oleme loonud uue parameetri, arvutusliku parameetri siia expressions tabelisse siis ütleme ja. Nüüd jääb üle ainult see siduda mõne olemasoleva või uue sildiga. Ja ikka lihtsam on teha nii, et ma võtan ühe sildi, mis on varem valmis tehtud, teen sellest copy, seejärel annan näiteks sellele nimetuse, võibolla max ja kuu, panen siia ka võibolla kirjelduse, maksimaalne kuu ja manning valem. Seejärel lähen paanile layout, kus siis on kirjeldus, tekstisektsioonis on content, võtan siit kolm täppi ja nüüd, kus on propertise paan, siit ma peaks leidma siis enda lisatud parameetri max q, lisaks kõikidele vaikimisi väärtustele. Nii et võtan siit max q, seejärel võib-olla olemasoleva sisu siit kustutan ja lisan selle noolega ja kontrollin kindlasti ka siis, et komakohtade arv oleks siin omakorda paigas. Ja ilmselt ma kirjutan siia ette näiteks ka, et q on võrdne ja päris lõppu siis, et see on liitrit sekundites. Seejärel okei. Okay. Ja kuna ma soovin, et see tuleks mul toru komponendi allaosse, siis siin kasutan y-offset väärtust, näiteks miinus 7.5, seejärel apply ja nüüd okei. Okay. Ma kustutan nüüd segaduse vältimiseks selle olemasoleva siit ära. Ma näen settings paani alt, et mul on defineeritud uus silt nimetusega max q. Ja kui ma soovin nüüd seda lisada, siis ma valin selle toru. No, muidugi me võime teha seda mitmeti, kuidas uusi silte lisada. Võtan siit add labels, add pipe network labels. Kontrollin, et lisatav torusilt oleks mitte siis max flow, aga max q, sest see on see, mille me defineerisime. Ja seejärel klikin add. Ja ma näen, et see väärtus tuleb siis siia toru alla. Nii et selliselt on võimalik luua arvutuslikku parameetrit Civil tarkvaras, mis siis kaasab endas ka toru füüsikalisi parameetreid. Ja muidugi mõista, kui ma valin selle toru nüüd ja ütlen swap part ja valin siit mõne teise läbimõõdu, siis muutub koheselt ka minu Q-väärtus. Ja muidugi, kui me oleme lisanud toru kataloogi siseselt juba need koefitsendid, muuhulgas siis ka manning koefitsent, siis see väärtus saadetakse ka modelleerimispaketti. Ehk siis kui ma klikin sellel torul ja vaatan siin pipe properties, keerin seejärel avanevas dialoogis part properties sektsioonis alla ossa ja ma näen, et siin manning coefficient on 0.009, panen cancel ja vaatan nüüd modelleerimispaketti, kuhu ma varasemalt siis selle sama toru eksportisin, teen siin toru peal topeltklõpsu, siis ma näen, et ka siin on mannings roughness 0.009. Nii et jällegi hõlbustab see meil tööd, me määrame väärtuse ühes tarkvaras, mis siis kantaks üle teise tarkvaras, et oleks lihtsam ja kiirem arvutusi teostada. Teen selle aknu uuesti väikeseks. Sellega ma lõpetan antud video, minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.